In tua leh tuni hunpi lamah lut masa ni in ah, inn lam Kawlgam lam khat veivei phone line khong kia ziauziau thei dena bang palian bang zong lut masa pen hi a, mei mit in hong lem lo ziau cih dan hi mawk in ah, i thungetpi ding teng pen a nung lamah koih ni in ah maw. In tu in ah, hunpi lamah hanthotna lamah paito suak ni in ah, Siamah Zam Cing. Tuni eite hanthotna hong pia ding Siamah Zam Cing maw. In Siamah nu in ah hun hong makaih to ding le hanthotna i zong maw. Pasian hong lamdahna bangbang Siamah nu hun pia ni ei, lungdam a ngei guai. Guai, vekpi in ah i khutbetna tawh muak ni le guai. Lungdam ei. Amen, amen. Ei, lungdam mahmah ei, tuni hih bangin ah i Zoom kimuhkhopna hanthotna a nei thei dingin ah hih bangah hun pha hong pia i Topa Pasian le Zoom committee te na vekpi tungah lungdam hong ko ing ei. Amen. Lungdam mahmah ei maw. Tua hi in ah tuni hong kihel thei teng zong maw, tua cidam taka i omna khempeuh ah Topa in hong kem a, gam tuamtuam ah om in ah buaina tuamtuam om mah taleh maw, tua Topa in ah cidamna hong pia kim a, noptakin ah i Zoom hong lutsak kim thei ahih manin ah tua Topa in ah minthanna gualzawhna tang tawntung ta hen. Amen. In tuni Zoom thunget zawh ni 1592 veina hi a, tuni ciang dong 1500 val ciang Topa in ah hong kalsuanpih bek tham lo. Hih Zoom kimuhkhopna 39 veina zong Topa in ah hong ompih ahih manin ah hoihtakin ei teng kimu kim thei manin ah Topa tungah lungdam ko hang. In ah tuni pen i kikup dingah ka lunggulh maw, kong telkhiat a thulu in bang hiam cih leh meigongte donin van ni cih thulu tawh Topa kammalte kikum khawm leng ut ing. I bulphuh ding Lai Siangtho in ah Jeremiah a lian 49, a neu 11. A tagah na tate uh ka kiangah hong koih un. Ken amau ka kem ding hi. Na meigong numeite uh zong kei hong muangsak un. Khatvei sim kik lai ni, Jeremiah a lian 49, a neu 11. A tagah na tate uh ka kiangah hong koih un. Ken amau ka kem ding hi. Na meigong numeite uh zong kei hong muangsak un. I Lai Siangtho simna tungtawnin ah Topa in ah i tan ciat dingin ah thupha hong piaksak ta hen. Hun apna khat nei pak ni. Topa lungdam ung, na tate cidam takin ah Zoom sungah kimukhawmsak kik a Topa. A 39na lungdam kohna le thungetkhopna ah hih bangin Topa, nangma i thu le late tawh khat le khat tha kipia ding dinmun ah hong kha Topa na min hong phat ung. Amen. Nong piaksa na kammalte hangin ah a za ngaite adingin kilamthakna hi ngiat ta hen. Amen. Nangma deihna bangin a kalsuan zo dingin Topa ko mimal kim tuni tak mahmah a thakin ah Topa nangmah in sathau nilh ngiatin thupha hong pia ngiat ta in. Amen. Jesu min suangin ah lungdam ko in ah ka hun ka kong a bawh hi Topa Pasian aw. Amen. Amen. Meigongte donin van ni cih mata. Hih thulu hong piankhiatna pen tu nung lama siamah U Go Cing in ah amah i nasepna tawh kisai meigongte kem neihpihnate, thapiaknate, teci hong panna tungtawn pana ka lungsim hong sukha mahmah, kei zong meigong ka hihna tawh maw. Tua hi in ah hih meigongte tawh kisai pen veina lianpi khat ka lungsim ah hong lut in ah, tua kipan a ki-ap ap in ah Topa meigong tagahte a van zo dingin ah Topa a thakin thu hong pia in cin ki-ap in ah, tuate kim le pam a, pasal te sia maw taw, meigong taga a cian a tate uh zong hehnepna, kithuahpihna, tutpihna cih khong maw, va nei kawikawi thei in ah, tua panin ah Pasian in amaute tungah a nasepna uh a lamdangte tampi tak kimu a, tuate meigongte pen gupna thu khong i genpih teh maw taw, hih a cidamte sang maw taw, innkuan kima omte sang in ah Pasian thu lut zo in ah, tua U Go Cing hun hong zat zawh a kipan tua banga meigong inn teng vak kawikawi in ah, hih thapiakna le gupna thu genna tungtawn panin ah tun innkuan nga, meigong innkuan nga bang pawlpi ah hong ki-ap khin uh hi in ah, thunget zong hat thei mahmah in ah, Topa i hoihna tampi tak zong amau hong ciam khin uh ahih manin ah, hih meigongte tawh kisai maw taw, mailam hunte ah maw taw, thupi ngaihsut in ah, meigong tagahte van ni cih hih thulu tawh kikum khawm leng ut mah ka hih manin ah, hih Lai Siangtho kammal hong telkhia ka hi. Tua hi in ah, i pawlpite pen en leng maw taw, pawlpi kim ah kum sim in ah pawi bawl khawng, tuate ni thupi ni cih khawng, hih bangin ah kibawl kawi in ah, tuate lakah Christmas khawng, kum thak cih khawng, Pentecost, tuate thawhkik ni, pate ni, nute ni, khangnote ni, Lai Siangtho nipi cih maw taw, tua banah ei pawlpite tawh kisai pawi a tuamtuamte kibawl tek a maw. Tuate hih pawlpi masa ahi Methodist te, Tuiphum RC te in ah miphakte ni ci in ah tu dong mah, miphakte bangci ding ei a, thupha bawl ni ci in ah na na nei uh hi. Tua hi in ah ko zong hih phak khua ka tun uh a kipan a, ahi dante a na nei ahi lam uh ken tuate zong thei pan ka hih ciang a, kum sim a hih September nipi kal nihna pen miphakte ni ci in ah ahi thei bangin ah, miphak khempeuh sam in ah kikhopna le gupkhiatna thugenna le amaute ading thungetsakna tuate hih thei bangbang antangpi khatpi nih peuh hawm in ah maw taw lawmvakna na na nei thei hi ung. A beisa kumin zong hih miphakte ni ding hoihtak bawl ni ci in ah line tungah tangko tak ciangin ah siakaipite innkuan in ah, veina tak tawh tua miphakte ni in ah lawmvak nadingin ko innkuan in hong sin ung ci in ah a bei khempeuh, nek le dawn a bei khempeuh hong sik uh ahih manin ah kilungdam mahmah a, miphakte in zong thu tampi tak hong ngetsak uh hi cih zong maw, tua zong pulak nuam ing. Tua hi in ah, i pawlpi tek ah pawi tuamtuam kinei napi in ah, hih meigongte ni cih khawng maw taw, tagahte ni cih khawng pen maw taw, kibawl ngei nai lo, a bawl zong om in cin, i kim i pam ah pen kiza ngei nai lo hi maw. Tua hi in ah, hih kum khat ah ni khat peuhmah pen meigongte ni bawl ding cih pen ka lungsim khat ah hong om in ah, tua beisa gal tun man zong, kei ka bat zawh ciangciang meigong teng kaikhawm in ah, an nekpihna le gupna thu kikupna nei khawm in ah, tua tung pan a bang mu ka hiam cih leh, meigongte i dinmun pen bang hiam cih leh, midangte tawh kibang lo. Lungleng den, tua ciang a thanem den maw, tua ciang a kisuang den, tuate mi lak ah zong kihel ngam mengmeng lo. Tua dinmun hi in, kei zong ka meiguan a kipan tua teng pen ka lungsim ah a om om hi in ah. Tua hi ciang a, U Go Cing hun hong zat a kipan a pen, a nidang a bel ka hih theih za maw taw, meigongte pen banban napi in ah, a hiang a kaihkhopna khat maw taw, kimuhnop khopna khat nei ding cih amah i thapiakna tungtawn pan a ka lungsim ah hong om den ahih ciang a, meigong innkuan giat khawng hih bang a sam in ah maw taw, kilawmtatna khawng nei in maw taw, tua ciang a a om bang ne khawm in khat le khat tha kipia in ah maw taw, amau zong a lungsim uh hansanna khat le khamuanna khat hong nei uh in ah, Tua pan a gupna thu i genpih tak ciang a zong lut mahmah in a, a sawt lo a pen inn nga ong ki-ap pah. Inn nga ong ki-ap pah ahih ciang a hih meigongte tawh kithuah khopna mah tawh kikholh khopna pen manpha mahmah a. Tua in mailam hun a zong mah tawh kum sim a mah tawh neih theih zawh nang tua pen ka lungtuppi khat hi. Bang hiam cih leh nidang a pen amau lampi a kuamah zong en ngam lo a kun khekhe a paite pawl pen zong mah tawh a lung ong nuam maw. Pasian in zong thathak guan ahih ciang a pawlkhatte bang ong kikhel pah ahih loh hang a ong maitai zaw deuh uh cih ka muh tak ciang a hih pen a sephuai mahmah thu hi. Ci-in ah tua mah bang a hih a Zoom thungetpihte tungah zong mah tawh i pawlpi takah meigongte ni cih khat pen ciamteh in ah mah tawh i pawlpi takah nei tek leng cih zong mah tawh, bang ci ding ia, kideihsak tek hang maw, kilamdanna tampi tak kimukhia hi. Tua hi in ah ei aituam tek a bel i kim i pam ah ei personal in mah tawh meigongte i panpihna i huhna bel om kawikawi, om kawikawi vencin ahi hangin ah pawlpi min tawh mah tawh hih bang a i kim i pam ah i bat zahzah kaikhawm in ah mah tawh tutpihna kikholhkhopna neihpih leng pen amau a ding a kilamdanna tampi tak a ong om a mah tawh kha gupkhiatna zong ngah lo hi cih pen mah tawh tu nung a ko i kikhopna pan a tampi tak kimu hi. Tua hi in ah kei zong meigong khat ka hihna tawh i Zoom a om tengin thungetna le piakkhiatna ahi zong a tuamtuam tawh nong panpihna uh tawh zong ka ma tampi tak kihong in ah, ka kha zong tampi tak lum tuam hi. Zoom kong lut ma kei zong Kawl lak a ki-om in a thanem den e, ei mi khawng tawh zong kimu ngei lo. Tate ei mite i pat Zoom cih zong om nai lo e maw. Tua hi in ah Kawl lak vive ki-om, kihi cipcip hi in ah hih Zoom kong lut a kipan i mipihte mah tawh kimu maw. Ei pen a lung neuneu khat in Zoom pan a mah tawh a khat a khat in ki-innkuan ho ve, kilawmta ho ve maw. Tua dan teng khawng hih bang a i kimuh tak ciang a kha lam taksa lam a mah tawh tampi tak khantohna ong om in ah tua tawh kizom in ah meigongte thapiak ding, veh ding, don ding, van den ding cih khat pen ka lungsim ah ong suak ahih manin ah tuni tua tawh kisai pen hanthot ding mah tawh ka lungsim ah ong phuphu in ah hih leitung bup thungetna hun ka ngah khat tak ciangin meigong thu mah gen ni ngei cia ka ngimngim hi in ah maw. Tua hi in tuni Topa in ah tua hun ong honsak ahih manin ah ka lungdam mahmah ei. Tua hi in ah meigongte dinmun pen mite in hih meigongte bangci koih hiam cih nam thum kimu thei hi. Nam thum in ah meigongte dinmun pen kimu thei hi in ah nambat khatna kim le pamte in meigongte pen bangci koih cih maw. A nihna pawlpi in bangci koih. A thumna Pasian in bangci koih cih mah tawh nam thum om hi. Tua hi in ah nambat khatna kim le pam ahi zong u le nau te na ahi zong hih meigong khat pen bangci dinmun ah koih uh hiam cih leh pampaihna maw. Ahih kei leh thu lak ah zong hel nawn khol lo mah tawh cih dan e maw. Thukup a zong nei khol lo cih dan. Tua ciang a kim le pam in ah simmawhna mah tawh nenniamna cih khawng pen kim le pamte in ah meigongte kiangah nei thei uh hi. Tua tawh kisai zong Lai Siangtho sungah mah tawh Topa Jesu in ah a na gen khin dildel a na hi hi. Tua Lai Siangtho kammal pen Marka a lian 12 a neu 40. Marka a lian 12 a neu 40 sung i et tak ciangin ah meigongte pen kim le pam in ah bangci dan in ah mah tawh koih uh hiam cih leh amaute in meigongte neihsa a ne mang uh a mawhna sel nadingin sauveipi thu a ngen uh hi. Tuate in mawhsakna lianzaw a thuak ding uh hi, ci ngiat hi. Tua hi in ah meigongte i neihsa khawng bangci ding ia, kisut thei, kilaksak thei cih khawng maw, nenniamna a tuamtuam meigongte in ah a kithuak hi in ah kei zong pen ka meigon cil ka sin hon khat om ahi ve. i temtapi khawng, mate, i hei khawng, sek khawng, singat khawng, lawm le gual teng mah, innkuanpih a i neih dan, mate, innkuanpih bangah i ki-itpih teng mah hong kawm, hong kawm uh in a kuaman zong hong pia nawn lo e maw. A tua teng pen bang ngen kik leng no tua a zang ding pa si khin hi lo maw. Ko na zang suak lel nung cihte pawl le, hong kipia kik nawn lo cihte pawl khawng maw, tuate khawng zong la kithuak, tuate, u le nau sungah zong i pasalte dim dam lai khawng in a zin suk zin to leng, an ne lo in a, ko kiang ban lo in a, ciah kei un cih khawng maw, an nek khat bek ne lo in a, om kei un cih khawng e, an ne ding khawng, niangtui ne ding khawng hong kiban sap in a, i nek khak loh inn khawng bang pen in a, lai khak liang mah a mate hong tawng e maw. No tua takah an ne napi in ko kiangah hong ne nuam lo a hong ciahsan cih khawng ei bel hun ngah lo hi maw. En tua dan khawng hi na. A hiang i meigon zawh teh a tua teng khawng vak leng pen an ne ding a hong kisam cih thadah mate. No, hehpih huai mawk uh ci, ko le kong huh nop huang bangmah, hong hih zo lo hi mai ung cih dan khawng e mate. Tua hi na i maitang pen hong kibang nawn lo in a, tua tungtawn pana pen lungneuna mate, thanemna, tuate mi lakah kihel ding kihtatna cih a tuamtuam khawng pen hong lut banah, i pasal i lawm le gualten zong hi i van teng pen hong kawm dan khat mate, mate khat khit khat hong la in a, pasal vanzat kici teng khawng beimang cih dan dinmun pen a kitung hi. Tuate pen, tuate a pian, tuate kithuak ding hi cih pen hih Lai Siangtho sungah Topa Jesu in a na na gen khin a, ahi hangin a, tua dan a meigongte i neih le lam a sutte mate, tuate pen Topa in a, keiman thu ka khen ding hi cih zong a na at ahi, ahih manin a, mate hehna, thangpaihna, khasiatna la lo in a, Topa tungah, thungetna tawh maw, tha a kila toto hi na. Tun ei Zomite, ei Zomite bang pen, pasalte a sihte mate, ta pasal in a nei lote bang pen kinukiksak ta ngial hi maw kai ve, inn luah khuan om lo, ta pasal nei lo ahih teh. Cin tanu bangzah tak nei in a hi mah ta leng, ta pasal i neih kei nak le bel a kinukik lian hong kikaikhia cih khawng maw. In tua cianga inn le lo teng pen pasal lamte na hong laksak hiau cihte pawl hi maw kina, Lai Siangtho tawh pen kilehbulh mahmah ci ni maw. Ina a cikziat huai mahmah ngeina a neite kihi mawk ina. In kei bang ka thungetna tuate pawl a venkhiat nading mata. Pawlkhat pen tapidaw suah zong sawt mahmah napi in, a hianga u le nau vai tak cianga pen Pasian thu tawh, Pasian thu siksan khol loin mata, i Zo ngeina mah, a siksan pawlkhat om ina, tua tengte zong vangkua sung buaina tampi tak a om hi na. In tua i ngeina hoih lote zong mata a beisian nadinga maw, ka thungetna pi pen hi. In a nihna maw, kim le pam u le naute i muhna cih ni a koihna uh tua zo khin ang. A nihna pawlpite ne le hih meigongte bang cih. Hih meigong thu i gen tak cianga nungzui hong om pah ahi ve. Meigong khat hong om nak le a nungzui pen a tate maw, tagahte hong hi pah. Tuate a banah daipam mizawngte i cih tak cianga meigong tagahte pen daipamte hi a, mizawngte hong hi pah ina, nungzui pen hong nei pah detdat hi. Tua hi na hih meigongte pen pawlpi in bang cih hiam cih leh, Sawltak a lian 6 a neu 1na sung i et tak cianga, hih sawltakte hun lai ina thu um mi hong kibehlap, hong kibehlap in pawlpi sungah mi hong tam, mi tampi hong hih tak cianga meigongte na mun ngah zo lo maw, kideidanna om. Hih a pil a haute na pawlpi sungah panmun khawng hong nei, nekna dawnna a kipan mate, meigongte pen kinawl khin ina, meigongte zong lungkim lo ina phun ngeingai cih mate, hih Sawltak a lian 6 a neu 1 sungah kimu thei hi. Tua ahih manin ah ei zong i theih pawl mun khatkhatte ah zong tua bang dan mah hi. A pil a haute na thu nei in ah, ei meigong takah daipamte pen in ah thu nei zo lo in ah mi cih bangbang a mang maw, tua hi le hi kei le a mang ding a kikoih cih dan e maw, sawltak cih bang dan khat a a kikoihna mun zong maw tua, pawlpi pawlkhat zong pen kimu thei hi. In tua ahih manin ah i pawlpi sungah zong meigong tagahte pampaih lo in ah mataw, a kibang a mataw, i kizopna i neih ding tua thupi hi cih maw, hih Lai Siangtho tungtawn in ah mu thei hi hang. Tuate a thumna ah Pasian in meigongte bangci koih hiam ci-in ah Lai Siangtho sungah en leng meigong tawh kisai pen a atna tampi tak om a maw. Lai Siangtho mal tampi tak om in ah tua sung panin ah nam thum nam li khawng mate, mun thum le li khawng en suk in hi leng, Isaiah a lian 9 a neu 17 na, pa nei lote le meigong numeite a hehpih lote tung Pasian heh hi, a ci hi, na ci mawk ahi ve. Pa nei lote le meigong numeite a hehpih lote tung Pasian heh hi, ci. Tua in ah i tapidaw nuntakna ah pa nei lo tagahte le meigong numeite hehpihna i neih ding Topa in ah hong lunggulh mahmah hi cih hih Lai Siangtho tungtawn panin ah kimu thei hi. Tuate Late a lian 68 a neu 5 sungah bang na at hiam cih leh, pa nei lote pa le meigong numeite a hupa in ama omna siangtho sunga om Pasian ahi hi, na ci leuleu hi. In tuate Paikhiatna a lian 22, a neu 22 pan 24 sung en leuleu leng, meigong numei ahi a, tagah ahi zong na gimsak kei ding uh hi. Note in amaute na gimsak uh a, amaute keima tungah hong kiko uh leh keimah in amau kikona ka za taktak ding hi. Ka hehna so-in namsau tawh note kong that ding a, na zite uh meigong numei le na tate uh pa nei lo suak ding uh hi, ci leuleu hi. Tak bang a zong khauh paisak mahmah ve, Topa Pasian in ah lauhuaisak mahmah. Pa nei lote le meigong a simmawhte maw, tuate tungah na bawlnate uh amaute in hong kiko leh ka za taktak ding hi, hi mawk ahi ve. Ka za taktak ding a, ka hehna so-in namsau tawh note kong vat ding hi, a ci mai ahi ve. Tua hi in ah meigong tagahte a don a kem peuh in ah Pasian in ah, eite in zong ama i it banga mate, ama i vei banga i vei, i don i kep ding, tua hong lunggulh hi cih zong hih Paikhiatna sungah kimu thei hi. In Lai Siangtho sungah meigong tagah a khual mate, a panpih mi siangtho khat en leng, amah pen Job hi in ah, Job in ah meigong tagahte pen, mizawng daipamte pen a na khual mahmahna thu hih Lai Siangtho sungah kimu thei hi. Job a lian 29, a neu 12 pan 13 sung en leng, Job in ah bang na ci hiam cih leh, mizawng ka theih peuhmah ka huh a, cih nading thei lo tagahte ka huh hi. A lungkham a cimawhte in kei hong phat uh a, meigong numeite lungnuamin ka omsak hi, ci ngeuzen ahi ve. Thang a huai mahmah hi, Job i nasepna amah hau mahmah. Hi napi in ah mizawngte a dinga mi siangtho, mi manpha ahihna maw. Tua hi in khatvei sim kik leng, Job a lian 29, a neu 12 pan 13 sungah, mizawng ka theih peuhmah ka huh a, cih nading thei lo tagahte ka huh hi. A lungkham a cimawhte in kei hong phat uh a, ci mawk ahi ve. A lungkham a cimawhte pen aman huh ahih ciangin ah, amaute in ah amah phat uh a, meigong numeite lungnuamin ka omsak hi, ci mawk ahi ve. Tua ahih ciangin Job nuntakna i et tak ciangin ah, meigongte bangzah tak huh a, panpih a mataw, bangzah takin tha pia hiam cih kimu thei hi. Tuate Job 31 a neu 16na ah zong na na ki-at leuleu a, tua takah bang ci hiam cih leh, mizawngte ka Ka huhkhial ngei kei a, meigong numeite ka guak suaksak ngei kei hi, ci. Mizawngte ka huhkhial ngei kei a, meigong numeite ka guak suaksak ngei kei hi, ci mawk. Tua hi na, ama kianga meigong genthei huhna ngena paite pen ka guak suaksak ngei kei hi, ci na. Job in ah na pulak ngiat hi. Tua hi na, Job in ah ama nuntak sungin ah meigong tagahte, mizawng daipamte a lungkimsak pa le a guak suaksak lo pa ci na Lai Siangtho in ah na na ciamteh hi. Tua zawh ciangin ah Isaiah a lian 1 a neu 17 sungah bang na ci hiam cih leh, gamtat hoih ding kisin unla, thumanin gamta un. Nenniamna khel un. Pa nei lote hu unla, meigong numeite panpih un, na ci leuleu hi. Gamtat hoih ding kisin un. Thumanin gamta unla, nenniamna khel un. Pa nei lote hu unla, meigong numeite panpih un, na na ci leuleu hi. Tua hi na, Pasian in ah meigong tagahte a hu ding, mataw, a panpih ding le a guak suaksak lo dinga i phawk tawntung ding hong lunggulh mahmah hi, ci na hih Lai Siangtho i simnate tungtawnin ah kimu thei hi. Tua banah Thuhilhkikna a lian 16, a neu 11 sim leuleu leng, Topa na Pasian uh mai, ama min om nadingin Topa na Pasian un a teelna munah nang le na tanu le na tapa, na nasem numei le na nasem pasal, na khua sunga om Levi mi, pemta, pa nei lo, note lakah a om meigong numeite tawh na lungdam khawm ding uh hi, ci hi. Hih Lai Siangtho mun zong i et tak ciangin ah, biakpiakna pawikhamnate ah minam cin maw, na tanu na tapate uh, na salte uh hi zong, na siate uh, zin le lengte, tagahte, note lak om meigong numeite tawh na lungdam khawm ding uh hi, ci. Hih mun i et tak ciangin ah, dena Sawltak a lian 6 a neu 1 sungah mataw, meigongte kipampaih in ah, a nuamsa mihaute in ah thuneihna munah meigongte kipampaih tak ciangin ah phun ngeingai uh ci hi. Tun hih Thuhilhkikna sungah pen bang na ci hiam cih leh, mi deidanna om lo in ah pawi na bawl uh ciangin ah, na vekpi uh in meigong tagahte a kipan na salte uh, zin le lengte dongin ah na lungdam khawm un, ci in ah hong vaikhakna kimu thei hi. Tua ahih manin ah i tapidaw nuntakna sungah meigong tagahte i hih theih bangin ah a hu a panpih, thu a ngetsak den dingin ah Topa in ah mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Tua zawh ciangin ah a ban khat pai lai leng, Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah piakkhiatna tuamtuam om a maw. Tua piakkhiatna sung panin ah neih le lam a vekpi ah a piakhia, nek ding nangawn sit lo a mataw, a piakhia mi nih Lai Siangtho in ah na na ciamteh hi. Bang mahmah sit lo a mataw, a neih khempeuh a piakhia mi nih na om in ah, tua mi nih tegel pen kuate hiam cih leh, mihau, neih le lam a kicingte na hi het lo in ah, meigong nupi nih na hi ta zen ahi ve. Nek ding zong sit lo ah Pasian a dingah a piakhia ngiat maw. Meigong nupi nih na na kiciamteh in ah tha ngah huai mahmah hi. A masa pen kua hiam cih leh, Kumpi Masa a lian 17, a neu 8 panin ah 14 sungah na na ki-at in ah, a Lai Siangtho in bel sim nawn dah ni, i theihsa tek hi. Kua hiam cih leh, Elijah an a pia meigongnu. Elijah in a na nget tak ciangin ah haksa sa mahmah napi in Pasian min tawh kong ngen hi a cih tak cianga kial tuntunna gam hi mah taleh Pasian itin zahtak ahih manin ah ko nu ta i nek ding nek khat bek a cian lai hi a, tua ne khin leng ko zong ka sih ding uh a ngak ding hi ve ung a cih leh pai inla tua nek khat pen va la in Pasian min tawh hong ngen ka hi hi a cih ciangin ah Pasian a zahtakna tawh tua nek khat a cian lai Elijah nek dingin ah a pia khen uh maw, Lai Siangtho in na ciamteh a Pasian in zong thupha pia in ah hih khuakhal hun sung mata nek le dawn haksan sak sungin ah a bung sungah sathau le mohvui kang ngei lo in ah hih kial tun sungin ah Pasian in ah a na vakna thu mata tua pen tha ngah mahmah hi hang. Pasian a dinga a nek ding sit lo a a pia khen nu hi. A nihna kua hiam cih leh Marka a lian 12, a neu 42 pan 44 sung maw. Kua hiam cih leh pia nih a pia meigongnu. Kikhopna biakinnpi ah sumbung sungah mihau teng pai in ah sum a lom a lom in khia mah taleh meigongnu in ah a nek ding si a, a sit, a nek ding an lei nading zong sit nawn lo in ah pia nih tua sumpi bung sungah a khiat tak ciangin ah tua pen Topa Jesuh in ah thugentehna na hong nei pah hi. Kikhopna sungah bang ci hiam cih leh tuni in ah sumpi a tamkhia penpen meigongnu hi ci-in na tangko mawk hi. Mipite a dingin ah lamdang mahmah hi. A lom a lom a a khiate a tamkhia pen hi ci lo a, pia nih bekbek a khia nu pen a tam pen a khia hi. Bang hia, bang hanga tua ci thei ai tam ci-in ah a ngaihsut tak ciang Topa Jesuh in ah amah in a nek ding nangawn sit lo in ah a khia hi. Tam a khia pen hi ci-in ah na pahtawi hi. Tua hi in ah mihingte muhna pen a tam le a tawm mata a muhna a tuam khat hi a, Topa Jesu muhna pen Topa Jesu in a hi tot en lo in ah a pa sena en hi. Midangte a pen hih za lakah khen bangzah hiam a lom a lom ah a khiat zenzen hangin ah za sung panin ah a nengno khat bek na hi a, meigongnu ahih leh a nek ding sit lo in ah a neih khempeuh khia hi ci-in ah kiciamteh hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sungah bangmah sit lo a a piakhia mi nih in ah meigong nupi nih na hi a, nek ding sit lo a a khiate ahihna kimu thei hi. Tua hi in ah i nuntakna sungah Topa dinga mata i khenkhiatte khempeuh pen Topa na a neihsa sung panin ah bangzah khenkhia hiam cih hong phawksakna hi. Meigongte i piakkhiatna tungtawn panin ah maw Topa na hong mukhiasak thei hi in ah, tua hi in ah a tawpna ah kua tangthu en leuleu ding hiam cih leh Sawltak a lian 9 a neu 36 panin ah 41 sung en leng Dorcas i tangthu en leng pen amah nungzui hoih khat hi a, Pasian a it mahmah khat hi ci. Meigong tagahte a kem a zun a puah khat, a puah nu khat hi a, bang natna cih bel ki-it kei, kigen kei hi in ah, a cina in ah si hi ci mawk ai ve. Tua amah a sih tak ciangah a luang pen pumsil dikdek uh in ah a zep zo ciangah inn tung khan ah koih uh hi ci. Tua ciangin ah Joppa khua ci leng tua a gamla lo khat ah mata, a gamla lo khua khat ah Peter Zuh, sawltak Peter Zuh om cih a theih tak uh cianga Peter Zuh pen samsak uh in ah, Peter Zuh zong hong nawhtun mahmah in, Peter Zuh hong tun tak cianga a siluang koihna inn tung khan ah amau khat uh hi. A tua inn tung khan a tun tak uh cianga hih meigong tagah teng hong kap ngeingai in Peter Zuh mai-ah, bang hanga maw Dorcas si hiam? Ko a dinga mi manpha hi, hi takah ama puan hong khuisak, Hih puan pen ama i hong phansak, hih van pen bel ama i hong leisak hi. Ama sih ding peuhmah phal mahmah kei ung ci-in ah Peter uh khep khungah kap ngeingai a hong om tak uh ciangin Peter uh lungsim pen hong kikhel lian hi. Hih takah en leng Peter uh pen a taktak amah sia khat ahihna tawh Dorcas i luang a vui dingah hong pai, si vui dingah hong pai hi-in ah, meigongte le takahte Dorcas ip lah a hong kah ngeingai tak uh ciangin a lungsim kikhel lian in ah, bang thu hong piang hiam cih leh, amah i ngaihsutna maw, Dorcas pen vui ding hi lo a, thawhkiksak ding hi ei cih mata, tua a lungsim ah hong om lian hi. Si vui dingah hong pai ka hi hangin ah, vui lo dingin ah thokiksak ding hi cih mata, a thu pen hong kikhel lian in ah, tua ciangin amah zong manlang takin ah mata, Dorcas gei a luang gei ah pai in ah, Tabitha, tho in, a cih lian leh Dorcas pen a mit hak in ah, Peter uh a muh ciangin ah hong thoto. Tua panin ah a pualam ah na paikhia un ci-a mata, Dorcas a phot dingin ah mipite a pualam ah paisak in ah kongkhak a, tua pan a Tabitha, tho in, a ci hi-in ah, tua Dorcas hong thawh tak ciangin ah aman zong kong hon in ah, Dorcas hong thokik ta ei ci-in ah, mipite, tua a kapkap meigongte a lah tak ciangin ah mipite zong lungdam mahmah in ah, tua thu pen Joppa khua kizel in ah mi tampi takin ah Jesu khephung hong zuan in ah, Topa Jesu pen Honpa Gumpa in sang hi cih pen i mu thei hi. Hih mun ah pen bel si vui dingah hong paipa in ah, mi kahkah meigong takah tek a muh tak ciangin vui ding hi kei in ah, thawhsak ding hi a cih maw, amah i a lungta sim a kikhelna lek pen bel ken thupi sa mahmah hi. Tua ahih mat ciangin ah Tabitha, tho in, hi-in bangzah takin vanglian hiam? Dorcas bang hangin ah a sisa pen nungta kik hiam cih leh, a nuntak lai-in ah meigong takah daipa mizawngte a puah a zunnu ahih manin ah, tua in ah nuntaksakna, mata nuntak kikna thupha ngahsak hi. Tua ahih manin ah tuni i nuntakna ah Topa i eite i sep ding a lunggulhna hi. Meigong takah daipamte, a zawngkhalte donin, puahin, zunin hi leng, a sisa hi i lawhsapnate hong hing kik ding a, lawhcinna thupha tawh Topa in ah hong tuam taktak ding hi cih mata, Dorcas tungtawn panin ah tha i lak tek dingin ah a kuamah peuhmah hong hanthawn nawn ning. Tua hi-in ah tuni i thulu, i bulphuh pen tawmkhat en kik pakin hi leng, Jeremiah 49, a neu 11, a tagah ta, na tate uh ka kiangah hong koih un. Ken amau ka kem ding hi. Na meigong numeite uh zong kei hong muangsak un ci. Hih Lai Siangtho tungtawn in ah meigong takah a zawng daipamte a hu dingin ah mimal kim Topa in ah a thakin ah thupha hong pia kim ciat ta hen cih tawh i hunte a khawlbawl hi ta ni. Lungdam mahmah ei, mimal kim Topa in a thakin ah thupha hong pia ngiat ta hen maw. Amen. Amen. Dam hang ei, siama, tha ngah mahmah ei. Phawk loh ding thu tampi tak hong phawksak kei bah zong, ka pa in hong nusiat laitaka kei kum 18 khawng pha in ko unau pasal vive sagih a pha in ka nau neu pen uh tan lang khawng a kah pan ahi. Tua bang pi a hamsatna kikalsuan tawh in nute i makaihna maw. Meigong tua siama nu gen mah bang daipam i hih takte, i tagah takte bel haksatna tampi tak kituak to e maw. Ahi hang i muh loh Pasian in hong cing gige ahih lam maw, siamahnu tungtawn in ah hong phawksak kik ahih manin ah lungdam. In mimal khat ciat tungah zong Topa in a tuam in ah a thakin thupha hong pia ngiat hen aw. Tuni in siamahnu in hih bang hun manpha sungah phawk ding tampi tak le ei tu in i maban ah mi cimawh mi daipamte i huh i panpih ding le meigongte i panpih ding siamahnu in ah a thakin ah hong zasak ahih manin ah lungdam. Tua ciang siamah Go Cing i thu na gen mah takin a cila meigong kem cin, meigong kem cin, meigong seminar a ci hi in a min kilawm kei e cin. Tua teng tawh a min puahto kik in Naomi seminar cin. Tedim AG pawlpi pansan in a man Tedim kima teng maw, napi teng ni nih ni thum khawng thusinpihna, thungetkhopihna nei in kum nih pha ta in, tu kum bel amah zong galtai a, tu laitak Zangkong a om hi in bang a ci tam, tu kum na a hong ngaihsun zong tam. In tua khawng phawksak mahmah in lungdam mahmah ei siamah, Topa in a tuam vilvel in ah thupha hong pia ngiat hen la, maban sepna bawlnate khempeuh ah lawhcinna gualzawhna hong pia hen la, meigong khat i nuntakna haksa mahmah kawmkal ah nang tua teng khempeuh Pasian min tawh do zo in, a tua kawmpi mah in ah Pasian nasepna mapang tentan na hih manin maw, na nusiat loh Pasian, hong cing hong kem Pasian, na belh Pasian, haksatna na tuah hun in zong na taisat loh Pasian in ah a tuam vilvel in thupha hong pia ngiat hen la, maban ngimna tupnate khempeuh Topa in a tuam vilvel in gualzawhpih ngiat hen aw. Siamahnu Topa in a tuam in a thupha hong pia ta hen aw, lungdam ei. Thungetna ah paito ni in ah, thungetna ah i muh loh hong sawt pian ta in, tu i vekin a ngen khawm zeizai ni in ah, tua khit takteh i thungetna a hial nadingin ah Sia Tuang in ah thungetna hong nei hen la maw. In thungetna a tom kim cingin teci panna hi lo in thungetna bek maw. Thungetna pulak kiau ding a nei i om leh a tom theithei in ah tua thungetna pulak pak len. A masa pen in ah ken hong pulak pah leng in ah i gam maw, Kawlgam. Tu laitak BBC khawng ngai leng in ah amau kumpipa pen Sen gam a hawh sawm ci mawk in, tua hawh leh bangteng kikum ding hiam i theihsa mah bangin Sen ten bel amau ai tuam ding, amau sipuazi ding a ngaihsun a Kawl kumpi tuate kip toto leh a deih uh hi tuak mawk in ah, tua tua bangteng hong vaihawm zen ding uh hiam thei khang in maw. Ina diakdiakin thungetna ka pul, kei mimal in ka pulak zel le ka khawi khat zel a bel a dang tampi, mi a sung a pua pan a sem zong tampi om in cin, Pasian nasep ding ngiatin hih galkap uliante sungah a thu vaihawm deuh, a thu nei deuhte sungah lungsim kitukalhna hong om leh maw, tua in na lianpi sem penpen ding ahih takteh, tun Sen gam a pai nading a zong a thu a ngim bang hong kihuai khat kihen la hong kisong sawlawi mang leh maw, tua Pasian nasep ding, Pasian na hong sepsak ding tua i gam a ding tua pulak nuam hang, i gam a ding maw, i gam ka cih takteh Kawlgam bek hi lo in, tua ciang India gam Manipur State zong maw, tua nopna daihna kum bei lo a gualzawhna lianpen i muh ding tua. Tua ciangin ah hih i thungetna zong maw, mi Pasian in a na teel, thupha na piak, Pasian a na ciaptehsa, sathau a na nilhsa mite tam theithei hong kibehlap toto nading le i thungetna in muibun tektek a i om nading maw, tua Sia Tuang in thungetna hong phawk in la. Siamah Zam Cing e le thungetna pulak ding na nei dia, ken hong ban sam mai ning in. Kei pulak nop pen tu laitaka Kawlgam in a kilau penpen hih vanlam pana maw taw, bom a kikhiat tua mahmah a kilau hi in maw. Hi ni lei pana thau tawh kikap khawng pen kibubu kihemhem thei in, tua vanlam pana bom tawh den pen tua mahmah a poi penpen hi in ah, tun khualam bang ka kiho uh teh a dang teng bel hoih in ah, zanin van le hong len nak le bel leidum sung a kilut lian hi ci. In ah tua hi in ah amau bom a khiat tak uh cianga mi ihmut nop mahmah laitak maw taw, tua zan nai 1 nai 2 cih pawl a leng uh in ah tua pana a khiat uh hi in ah, Tua pen a kilau penpen hi na. Kawlgam bup ah hih vanlam pana bom khiat pen ong zop loh nading kei bang thu ka nget takteh Michael le a pawlte hoih lak a mun la un. Hoih lak panin khiat ong nei uh teh no na pang un a ci ngiat a mata. Vantung mi teng a ban sawl kei kai ve ka tutna pana maw. A tua kilau hin a dangdangte sang tua mah lauhuai pen a ci uh hin maw. A tua teng mah tawh zong i gam a siasia hin maw. Tua vanlam a dona pen hih lanet kai a phoih kuaman zo zo lo hi phot ahih cianga tua mahmah ong veng le ut peuhmah kai ve. In a tua teng ven nading zong i kumpite lungsim mah Topan ong khel a mah tawh thu hoih la hoih ong pian nading tua mahmah i lunggulh penpen hi ei maw. Tua khat ong pulak nuam ing ei. Lungdam ei le. Lungdam ei. Sia Thawn. Kei kong pulak ding thunget nga at i hel ding na kong pulak nop ah. Hih ei gam, i Zogam sung zong thungetna ah phawk leng te in tulaitak kikang peuhmah, i Zomi sung zong kikang peuhmah in ah, in tua dan in a paito le te nakpi tak a lauhuai dinmun ah om tua thungetna phawk ni. Hih ton, zan ni in a Tuikhiang lamah zan ni zan hal teng a kikapna khawng uh zong om in ah, in bangbang le tua phawk ning in tawlet hih i Kawlgam bek hi lo in ah, hih Israel te tulaitak Israel tawh kisai, hih Israel ngam tawh kisai pen leitung bup in ah, leitung bup in ah ahi mah ki-en in ah ngalpi, leitung bup siat nading khop in ah a piang tam maw cih vive hi mai in ah, in de tulaitak kei bang Israel thunget khopna te a zong kihel to in ah tawlet hih Jerusalem University a zong thih banga ei, banga thih Hebia pau, Hebia ngeina le bang khat sinna a zong kihel to in ah, in tua zong na kah in ah tua sungah hih correspondent tawh na kah in ah, in tua sungah tampi tak hong gen to zel in ah i dinmun, i leitung dinmun ding pen a kithei lo hi mai tawlet hih kei thupha hong pia pa tuni kum a thupha hong pia hih Israel Rabbi Jonathan Ken in ah zong hih tua pen hih leitung bup bei nading, leitung bup ah hih Pasian gelsa a tung hamtang ding dinmun ah a gelsa pen a hong tung toto hi in ah leitung mun khempeuh ah thunget ding cih nakpi takin a tulaitak pulak in ah, in tua zong en zong thungetna Israel le a kim khempeuh UN in zong Israel pampaih ta tawlet hih UN in Israel pen mawhsak tawlet, England khawng hi ta leh hih US nangawn in ah mawhsak zel, mawhsak lo zel cih bang, US in zong mawhsak cih bang. In hih Germany khawng, tawlet hih Denmark cih khawng nakpi takin a mawhsak, tawlet hih Islam ngam teng in ah kipawl khawm in ah, tua sungah Israel pen sukvuan sawm in tua bang hi leh leitung bup pen hong nawk veve ding, hong khoih kha veve ding, tua suah Russia te kihel lai, tawlet hih dena i gen hih Sen te kihel lai ahih man in Israel langkhat a pang maw. Sen te Russia te kihel lai ahih man hih zong thungetna phawk ni cih tua nakpi tak thungetna tampi tak ah a pulak ziahziah uh hi in ah, en zong tua sungah hih thungetna a phawk ni. In ei Pasian deihna a picin nading cih lam in ah thungen ni cih tua ken tua teng pulak phawk nuam ing ei le, lungdam ei. Lungdam ei, Sia Thawn nong gen le, ken hong behlap lai ning in ah. US te i kitelna zong mah tawh i thungetna bel om khin sam ven. Tua zong nipi nih bek om lai ta dan ahi ve maw. Tua hun sungah kitel dingin i zum kik ciangah pen amau man khin ta ding hin tua zong Pasian deih mi makaite in makai ding pa maw nu in ah, hoi khat lam, gualzawhna ngah nading maw, Pasian deih tel penpen in tua zong phawk ni in tua ciang, North Korea te in zong galkap hon khat Russia te a huh dingah sawl ci mawk ahi ve. In ah 2000, 3000 tung khin in tua khit teh a nung tua pa zong hon khat sawl beh lai ding hi mawk in tua tegel hong kipawl lai lai le na sia lo ding maw, tua zong phawk tek ni guai. Tua le guai, Kim no le Nu Cing le na pulak no puam dia. Kim no le Nu Cing. Sia Biak le. Lungdam ko ding vive tua ciangciang, Topa kepna, Topa angvanna ngah maw. Tua le Kawl lam zang teng maw, Kawlgam a ding teng i pulak sa mah bang Sia Biak te bang zong tu a khuazang ua galtai. I Kawlpi a inn sa pa om lai uh hi na maw. Vai khempeuh hong veng mengmeng a, i gam mahmah hong sian ding. Tua in na khempeuh huam pen hi. Tu ciangin ah, Lawm Mung ai le. Kei maw? Aw, aw, aw. Ko Zangkong lam tui hong khang kei in ah, inn tung teng, inn tung zong khap khat bang khang to mawk in ah, nung teng a na buai kei hi ung in ah. Bangbang ahi zong Topa in ah hong ompih mah tawh tuan tuite hong kiam kik ahih manin ah lungdam ko ding hi. Tua sungin ah hon khat kisup lawh mawk in ah, bangbang ahi zong Topa in ah mah tawh hong, bangci dia, a bei, i supsa teng Topa in hong sik kik nading tua thungetna hong phawk un la, tua khit ciang ko zong, den a Nu Cing i hun zat dan in ah, naupangte mah tawh, nu nei nawn lo, pa nei nawn lo naupangte na vei kaih ciang vua. Tam bel tam sam kei, sagih, guk sagih khawng maw. Tua teng ko i bangci dia, zawhzah ci mai dia, ko i khekhap tan ding khawng mah tawh. Tua teng na kipan ung in ah, tua zong a tam ahi lo hang sikhop mahmah phot lai ung in ah, tua zong mah tawh. Topa in ah sak le khang ah hong huh hong panpih ding, Topa in hong sik nading mah tawh, upna tawh kalsuan hi ciangin ah baih lo veve maw. Tua hi in ah, ka vek vua, ulian teng tawh ko zong kua bang sawm bang pha kaih ciang vua maw. Tua teng cihtak ta kei leh ko a dingin ah kisikhop veve ciang Topa in ah thupha hong piak nading tua zong thungetna hong phawk leuteh. Ko personal a ding tua teng hin ci. Tua le Nu Dim le, pul thudop thunget nading thulu a tom thei pen in ah. Thunget ding a nang hak lah mahmah hi in ah, tuni siamanu i meigong takah a thungetna tawh kizui in ah, ka nu a dingah i thungetna tungtawn ka nu tawh tak cidam in ah, nipi khuavak nung a bei nipi khuavak in ah, ka naupa a tum pen na na vui ung in ah, sanggam pasal thum ka neih uh hi in, ko numei guk sanggam pasal thum tawh kua, tua sung panin ah tua a neu penpen pen a beina om hi in ah, sanggam pasal teng a bei hi in ah, tu in ah ka nu pen a tate vui ding, a tute vui ding hi napi in ah, ka nu pen nungta giugiau lai in ah, nuntakna hu Topan kepsak lai ven lungdam ko ing in ah, meigong nih hong kibehlap suak in ah, ka nu tawh meigong nga in ah, tua laitakin ka pate bangkua sungah meigong nga om in ah, tagah vive uh hi in ah, pa nei lo vive. Tute i pasalte zong a na si khin in, tua tu makte i tate tawh zong ka inn uh ah ka nu tawh a na bel lillel uh a, amau teng pen Kawlgam ah meigong ngate innkuan bangkua makaihna hi in ah, tua sungah pa om lo dinmun vive ahih manin ah, amau pen gamdang a te hong ngak uh a hiang in ah, kote ngak uh kei un, kei zong ka nuntakna 70, 80 ciang tu a nai mahmah ta ahih ciangin na kisem, leitung na kisem lo hi in ah, thu hong ngetsak ni hing ci in ah, hih i tatsat loh thungetna ah tua teng hong pulak hi ngei. Meigong tagahte a kem Pasian, ka nu kum 90 val a kim a pam ah a mote teng meigong vive hi in ah, tua banah tute teng tagah teng a ding thu ngetsak leu cin. Lungdam ei Nu Dim. Nu Mang. Hi mai. Hi zong guh le tang nat khat nei pia ning in maw, tua thungetna hong phawk leu cin lunggulh ing ei. Ka mai le. Sia Kim Mang. Ko bel tu laitakin ah, na nau mah hong hoih suak nading mah, tua mah si khat paipai mawk ung in ah, tua mah hong pulak lai mai ung ei, tua le pawlpi hi tengah Pasian nasepna ah a tangzai takin ka sep theih nading uh maw, tua ciangciang thusian a siam loh nading. Tua thungetna phawk vo le, tua teng ci ni ei le, lungdam ei. Siama Khup Khawm. Kei zong den a kigensa dan in ah, Tedim ah tun a kigen ciang 28 ni khawng cih khawng a tuamtuam thu ging in ah, van lam pan mah a kilau pen hi in ah, galtai kik loh ding mah, Tedim pan galtai kik loh ding mah a ki-ut pen ahih ciang tua mah hong phawk vo. A ging ngawh khat om leh i dip kua in ah, kilau pahpah in ah, cih tua lo pen Pasian in thupha hong pia in ah, cidamna hong pia cih tua Pasian tung lungdam kohna nei ing ei. Tua teng. Nu Cing No e le, na gen na bom dia Nu Cing No. Nu Cing No. Oh, a lai lem lo hinte. Nu Cing Huai e le. Nu Cing Huai pen na sem kawm ai tam maw? Om kei lungdam ei ci, tha ngah ing ci ei. Ya, koi khat tung a lai ing khak ei. Nu Cing Huai in a maw? Kim No le, Nu Cing e le. Kim No le Nu Cing thungetna pulak nop om dia. Ngam vai teng no, na khat hong ngetsak leu te ve maw? I ngam bel siu na vai te maw? Oh. Tu le i Kawl ngam vai te maw? Kawl ngam ve sin ngim ve ve ciang a maw? Nu Cing den a ma nong dok pen maw, tu laitak hih gam a ding gambel a lai a ten sau in a zum vai kician nai lo dan in a kilawm. Tua vai teng khempeuh hong sian baih nading in ci. Ciang Nu Cing Huai in gen ding mai lo tu leng. Nu Cin Kok e le Leipi pan pen. Nu Cin Kok, Nu Cin Nu. Om lo in ta hia, Cing No in a lungdam koh ding ci e. Nu Cing No den a Japan a pen maw. Tua teng hin cin guai tua le. i maih mah hong hen han in kuzel zui ni na maw. Thungen zaizai ni na. Tua khit takteh a hun hial nadingin ah Sia Tuang in ah a tom kim cingin ahi zong ama i thangahna dandan in tua i thungetna teng hong pulak hen la, tua teng i man khit takteh tuni i thungetna hun a hial bawl hi ni, hun masa maw. Tua khit tak ciangin ah a khawl nuam, a tawlnga nuam om le tawlnga in, a ciang nuam om lai le hun tawmvei minute 10, 15 ahi zong ciak to lai thei hi ci. Hun masa i hial bawl nadingin ah tua i thukitna hong kipulak teng i phawk bangbang ngen to samsam ni in, tua khit ciang Sia Tuang in ah a huampi nong nget le tuni lungdam koh thunget khopna i hun hial bawlna maw, tua hong kung zom to hen la. Lungdam hang ei le guai. Khai le guai i vekin a thu ngen pom zaizai ni aw le.